Deopani College mate nanglitum a-college along kepaman pon along labangso aputhak ning karong mate kopisi nangli ahin pen pu kangtung. Karbi Lo Charli Jutang Ateran Central Committee pen pining aningkan aphan ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition 2023 aphan nelitum Deopani College alongsi nangjong ponlo, nangjong pon pen nelitum boha kechak along labangke kopai keme pusi pulo. Dak a-college abangke nelitum belek belek college pen langdam pute ladak abangke asabo dim klong abangke building mokha temporary side la. Seta nelitum dim along nangjongsi ladak sitame a-college abang la-an Karbi Anglong angkangpi kachechini pluk pu kali la, lapen dak tebok tehet Sarupathar ba Nilip ba even Deopani atum kisuman arat atum abangke Deopani College konatlo pu adim karjudun ta dolang. Lasi through nanglitum media channels pen, ba laso bangso program pen, labangso tirik, pelo la Central Committee pen, Karbi Lo Charli Jutang Ateran pen nelitum along nangkebi pen, labangke isi a-message abangke public along dampo ya, Deopani College abangke dak non amat ke existing ke Santipur Borpathar High School adung pen Borpathar Police Station thana adung, daksi Deopani College dolo pu abangke rat atum chinipo. Lasi lahelo neli bang ni arongpik, especially abangke nelitum a-college abangke inter college ke batai kethom nesi chepatedun chot la. Si neli methang mate me building an alongsi neli dak theklong cheng la. Lasi ketheklong pen jitu Karbi folk dance, traditional sports, literary and art, lapen prekjam prekjam ove kimi atum kecharli pon. Bihek ke osomar atum akethe atum than kan charli po lake di festival along pen po lapen ya aningkan unut. Pen akesar atum abang ta ako jutang man chinghon seta lo kecharli osomar abangke penang atum ke neke college student, English alam ningjepo ba pining support abangke kachingthang na katherak di Western culture ekdom pine chingthang ponlo jor. Seta non abangke Laso asong nangdokok pen neli ketheklong abang ke lalo. College lapen student community le abang a-message damlo je itum Karbi ajutang abang ke pangtang pon nangji. Ansose pachethang pon nangji. Pu ove kimi jitu student youth abang si non abang ke paklang ponlo alangtum through action dei, alangtum labangso kachepate pen. Apotsi ning arongpik. Chalo ba. La inter college abang ke dak nanglitum Deopani College along si paman ponlo. Labangso kepaman pon along sitame nanglitum a-college along akeduk akesung pen chenglok bipi do thulo, chetong nang. Nelitum itum la pining labangso a-program kechak pen akeduk kesung pu abang ke mo pen pulo, permanent building ave, temporary angse lang. Lasi education EM sir aphan sitame prapjin pen permanent building dei, college building, lapen administrative building, konse boundary wall punon, ba library punon. Ongtung a-building abang nelitum ke sonat ta avelang, temporary side lang. Nangtum lang ta theklongji. Lasi alangli sitame prapjin pen nelitum aphan nang-inghon pen nelitum aphan sitame la kadokave nangkim nangrang aphansi choningrilo nelitum jitu council aphansi chokhalo, nangkim pivekpo pu. Pen ning ta ning ta the the thepiklo. Pen isi akeduk kesung abang lalo nelitum Daden education EM lo, Jogot Sing Ingti, alangli halaso ahut dak social freshers meet alangliphan alhi ason nelitum chophalo. Si alangli longle lang tekang laplo kadokave, alangli thek tekang long pen dak ke college aphan ke kunu poide longle sufficient kali, dorplup kali. Dak ke ene patta along ke chiri 13 pulo sitame chiri pho throk vek. Lasi nangtum college aphan ke longle kaprek le chiri non pusi nangpulo. Laso angbong pen nelitum chirilo. Lasi kedamtang aningkan along Land and Revenue EM Sir Amarsing Tisso, pen Art and Culture EM Sir Surjya Rongphar, lapen EM Mukut Mahanta, lapen nelitum local MAC Sarbon Kumar Telenga, lapen dak Forest Department pen ACF, lapen DFO, lapen ARO atum, lapen dak Deopani arat atum an kethe keding atum pen longle akhali adim nelitum langlo, Bornirja along. Hadak along le sitame khali lo, lapen nelitum aphan kadokave officially kam chiklem pulo, nelitum officially kam ta chiklemlo. Lapen halaso arni EM atum abang pulo nangtum ram sitame chepanlo pulo, aram sitame chepanlo. Amat aphi abang ke Borpathar Tea Estate amalik abang nangpulo lake. Laso longle ke chingvai nang la. Nangtum jongsi laso aram chepanlo pute nangtum longle kagos do ma pulo, nelitum name longle kagos ave amatsi. Nelitum aphan non ko ke longle kagos ave ko ke chepat ingtonkok tha pu amatsi nelitum abang ingtonkok. Lasi isi Land and Revenue EM aphan kachiningri abang ke lalo. Prapjin pen nelitum non officially kagos abang dak ARO office abang report tang-etlo. Council alongsi Joint Secretary Tensing Rongpi alongsi dolo. Lasi laso file abang prapjin pen council along akam pachun pen land allotment abang ke Deopani College aphan prapjin pen nangpithek asonte nelitum Deopani College governing body lapen students community, students dak union body atum abang ke ning arongpikpo. Athe nelitum dak abang ke adim aklong kachejangji asonlo, kepathu adim ta ave, kejui adim ta ave, lapen kedure dolo, lasi hadak nelitum longle longlo pute nelitum temporary sitame hem cheselam damsi nelitum hadak si shiftpo pusi Monash Academic pen ke nelitum matha ponlo. Karbi Anglong Inter College kepaman pon along college ko-an chetong lapen kopipi ajai mek lapen kopipi kachepate ason amung. Kardom, pini nanglitum labangso Commerce College pen Lipson Bey, nangli jongsi la stage along rai dun-te, prapjin pen stage angsong pini labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition pini kechengsi arni lo mate kechengsi arni lo, penang abang ke arni isi si patuchot, lasi labangso kachepate along kadokave college atum nangchetongdun krehini, mate 12 college nangchetongdun. Aningkanvang ke nangchetongdun kre photo sitame isung keboi mate subject exam dokok ajok alanglitum penang abang ke nangchepatedun un-edetlo. Krehini a college abang ke labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along abang ke nangchepatedun pen alanglitum lo ta chepatedun. Pen labangso kachepate abang ke penang abang itum asap tu pajutdet. Non abang chepate ponbomlo bor-et, bor-et alun, lapen tepu sport anat kepathu anat ke Nongdang, Sonsuri Kechebo, Patuli Ap, pen lapu abarim kekan Insuk Kero, lason, penang an kachepate ason, lapen hijit jatong, hijit kihit, lapuson. Nanglitum ahin pen la lo charli bom atum aphan non ason jutang anse pachingthur aphan nanglitum ahin pen kopi message la pithu kangtung? Labangso message ke nelitum ke kipi kangtung ke lake Karbi Anglong along ariso ejang, Karbi putu ariso ejang atum lo kethek, lo charli bom ariso ejang atum methang ajutang thek nangji, lo ta thek nangji, methang ajutang ta tengne nile nangji pu labangso dam pu nang, so ke matha pensi, itum Karbi lo charli jutang terang mahang patheksi, ove kimi atum aphan keponji, bongso-mar atum aphan jutang an kepathek nang pu pen itum labangso a-program ta biponlo lapen bipon bomlo. Tangte non kevangjilang aningkan konatsi kebi pusi chingvai pon-iklo? Non kevangji asengkan, mate mo kevangji asengkan, 8th All Karbi Anglong Inter College kebiji abang nelitum atu abang ke chingvai ponlo, Volongkom Aji alongsi pene moneng asengkan kebi ponji pusi kematha. Sitame a-program abang, a-program so kali, program ethe, lasi nelitum laso abang ke non amat abang ke jongpon thip ke kalilang, sitame nelitum Central Committee ahin pen kematha pon abang ke non ke kevangji abang ke Volongkom Aji, Rukasen College pensi pathek pon pusi ning pon. Rong Aje abang ke kecheng pen kejut, pini an nangcheram nangchetongdun abang ke Karbi Anglong Autonomous Council, itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang pensi labangso arong aje abang ke nangpachundunlo, lapen te nangpachundun bomlo. Lapen te labangso arong aje along nangcherapdun ke lake Karbi Cultural Society lapen te Jambili Literary Foundation atumsi nang labangso arong aje along ke nangcherap nangchetongdunlo lapen alangtumsi PDC pen nangpidunlo. Lasi alangtum mata choro parpiklo, lo kacharli ariso ejang atum aphan jutang an susi pachan nangmathadun pen labangso kaike hirjume nangpidun lapen te PDC pen nangpidun pon alangtum aphan tame nelitum Karbi lo charli jutang terang lapen te pini ladak Deopani Central Committee ahin pen alangtum aphan tame nelitum ahin pen choro parpiklo. Si kevangjilang apor itum klembomlang Karbi ariso ejang atum aphan, ansusi jutang anat kapachingthurji lapen jutang anat kaike aning kapatoverji lapen labangso Karbi jutang ansusi pirthe along pachethang nangji aphan nelitum ta bor-i ponji lapen bor-i rap rap nang lapen kadokave ta bor-i nang. Ante nangtum tuve apor isi chingvai ponlo je Longtina College sitame la lason kuda nang Jambili aton cheng lapen dok kuda sitame akat duri do. Laso mena ke council pen kepini akhir. Nangli nangkarju chorolo. Tuve nelitum chingvai ponlo. College along ke ahok tema, Jambili athon ave, Pendeng Sumpot ave, Techeng ave, pirthe ave. Lasi pini itum kachinghon alohi sarpo jongsi nangvangpi pulote nelitum stok jiralo dolo, nelitum pajirdunji. Along tin a-college tame kadokave le pilap un-e tame cheng pumi, Pendeng la, methang Pendeng Sumpot pi asonte itum ahin pen tame choro parvi pu council ason. Alangtum akemang, lapen ansose kaike nangcherapdun le tha pusi kaike ta alangtum achuningri.